Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Diretso na tabi kita, 10 minutos na makalapwas ang alas 9. Tingog kan banwaan na po, Mama Meridengon yan, Merkules. Sa pangarang kambilog na tropa, ako po si Pio Fernandez. Dahil na kita magparahalo, you have 10 minutes na makalapwas ang alas 9. Diretso na kita na nganing dahil kita mawara sa momentum. Nasa linya tulos, kaulayon tadaw, saro sa mga nagboboses na ngunyan sa lado sa Kongreso tabi na si Ripuna. So mainit bagangon niya nahururon sa bilog na Pilipinas kunduman sa Estados Unidos de America pag igonin mga mass shooting, mga pambabadil sa mga pampublikong lugar, nagulpian nagadan sa mga eskwelahan. In fact, igwa na naman nga ning latest taod-taod itataram ko sa Indo kung saan ang pinag-urulayan duman sa US so pag-amyendar kang gun control law. Pag-araw kaining may mga mass shooting incident. Digdi naman sa Pilipinas, ang pinag-urulayan, nag-spark na naman ng debate, so pagbaba po ka na edad na pwede nang magkaigwanin na criminal liability. Pwede nang nimbagon ang mga nakakakumitir nin magagabat na krimen maski mga minor de edad pa ini. Yan. Nag-shoot up bagaan debate na naman na ini sa bilog na Pilipinas, nagkapirang aldaw na por dahil kan pangyari duman sa Tacloban City. Now, we have Congressman Attorney Pido Garbin Jr. Interrelated po ini sa mga initial bagang investigasyon. Sabi, itong suduang minor de edad ng badil nagbalos tapig bubuli tapos pigahanap so sa indang kontraryo duman sa eskwelahan day na ako ayun na ito so nagparapambadil sinda gulpi na nagsaranga sa nga tabi kaining mga ancillary issues pati na so influensya kan social media kunata tanagibo ito kan mga minor de edad ngunyan kasuhapon sa programa tang Bicol Target bago kita nagpuon nagbrowse kita kan mga related na mga istorya very latest nagluluwas na igwa inining conversation na duwang minor de edad 14 anyos, 15 anyos na pinaghururan na nga ni ninda na sindadaida nga ni pwedeng makulong ta mga minor de edad. Gustong sabihon igwa na ning pagsabot siguro sa konsekwensya kan sa indang gigibuhon antes pa man na kumitir ang krimen. Ngunyan, nasa linya po si Attorney Congressman Pido Garbin Jr. para sa paglinaw pa sa tuya sa lado naman kang Kongreso kung paano ini tabi ma-address. Good morning tabi, Congressman Attorney Pido. Salamat po sa oras. We're on air na sa DCGB. Tingog kan banwaan tabi. Good morning Pio, Reynaldo sa bilog na nagdadangog kang sa indong programa sa PBN DCGB. Good morning. Opo, Congressman Attorney, nakalakop na po so sa imong stand officialmente as a member of Congress, abogado, pangapudan mo na i-revisit itong sulay na nagsasakop kan mga arog kaining sitwasyon kung an may mga kagibuhaning krimen, mga minor de edad tabi. Madungog tabi kami. Your thoughts on this? Go ahead po. Well, Pio, we have a 20-year-old law. It's Republic Act 9344 or the Juvenile Justice and Welfare Act. And 20 years ago, kang ini naging naisabatas, iba ang panahon kito, iba ang influensya sa satuyang mga minor de edad. But 20 years after, 2026, nahiling ta kung gaano ka-advance ang satuyang technology and how our minors, those we call minors or child, 18 years and below, are being exposed in this technological advancement. And as you mentioned earlier, talagang suduang minor, saro 14 anyos, saro 15 anyos, has these mental faculties
to understand the moral consequence kan sa indang akto. Itong sa indang planong pagbabadil sa nagresulta sa pagkagadan kang apat na kaestudyantihan as in kalugadan kang nagkapirapang mga kaestudyantihan. Sabot na sabot ninda Pio. In fact, if that conversation was true, talagang pilinano ninda, and they're using the law not to shield their innocence but to shield against justice, Pio. Ini ang kumbaga, alarming tabi, Pio, na instead of, the policy of the law is sound and to protect the minors, but this one we are kumbaga emboldening minors to commit crime kung totoo man, Pio. And that's why I'm not blaming the law itself, but the circumstance wherein they committed the crime. Sabi ko pinagigibo nindang shield ining batas na ini tanganing ma-exempt sinda sa criminal liability. Having said that, Pio, I would say na ang sarong 14 anyos and 15 years old has the mental faculty to be aware of the moral consequence of their action. Meaning, ang sakuya dyan, ang sakuyang take dyan, Pio, sa pagrebisar kang batas, ibaba na sa criminal responsibility. Na sasangon yan, ang 14 anyos talagang totally exempt from criminal liability. And those 15 years and above, but below 18 years, exempt manggiraray sa criminal liability, except they are proven to acted with discernment. Na talagang they acted with discernment, Mampio. So, even the President, ang satuyang Presidente, agree that it should be lower now, including our law enforcement agencies. So, iyon man ang satuyang pangapudan sa satuyang Kongreso. Opo. Sa imong paghahiling tabi, Congressman, attorney, mga pira ang pwedeng ideal age na pwedeng papanimbagunaan sa rong minor de edad tabi? Well, sa kuya Pio, ang compromise, syempre we will rely on the study of the experts. Kung may mga pag-aadal man sinuwayon sa presenting panahon, pero sa hiling ko tabi, Pio, I think the criminal responsibility, especially if they acted with discernment, dapat ini ma-attach na ini sa edad ki 14 anyos, So bako itong exempt sinda sa totally exempt from criminal. 14 or 13 tabi, Pio. Okay, so 13 to 14 dyan pwedeng pag-adalan, at least point of discussion po na natabi, Yes po, pero yan manggiraray sa suspension of sentence, pero at least ma-undergo sinda duman sa sarong intervention na kung siin pag day sinda nagtultol, talagang they will be meted with the penalty na kansa indang criminal act, tabi, Pio. Kasi sa ngunyan, those minors 15 years and above but below 18 years who acted with discernment, there's suspension kan sa indang sentensya, Pio. And when they reach the age of 21, they will be assessed, and if proven that they actively participated in that juvenile intervention program, then mai-erase sa indang criminal record, and they sinda mapapadusahan. But if they fail to participate in that intervention program, then they will be meted with the penalty, including that of imprisonment. So, mahalat sana, so aktual na penalidad susog sa kodigo penal niya to, pag abot kan 18 anyos ninda, depende sa assessment kung sinda nagbago duman sa pag-rehabilitar tabi ninda, Congressman. Kung day nagbago, ipapataw na itong full criminal liability. Well, tama, Pio, but the age of majority shall be considered as a mitigating circumstance, Para sa
pagkasabot kang sa tuyang publiko, when we say mitigating circumstance, napapababa po ang sentensya kan dahil sa saindang pagka-minor de edad. Iyo, opo. Iyan tabi on the legal aspect tabi kung pido no kay alam naglalaog baga paano man tabi na dapat man na konsidera ronda the moral side and the psychological emotional side duman sa mga naging biktima na while we are giving the chance na marehabilitar so may kagibuhan kang krimen, you can never revive the life kan inutang nindang buhay tabi da congressman. Well, that's true, and that's why the parental authority should also be properly exhibited. What I'm saying is, bako gusto sabihon na exempt sila from criminal liability, exempt man sila from civil liability because so sa indang mga maguram will be held accountable and civilly liable digdi sa nangyaring ini tabi Pio, no? Yun. So that will not the law will not exempt the parents and sa indang mga magurang sa civil liability. And more so duman sa tagsadiri kang badil tabi Pio, and that's why sabi ko the second issue here is the gun ownership responsibility na kung saan pag napatunayan ng negligent so tagsadiri kang badil na napabayaan asin na napaduman ini sa kamot kaining mga raskal na minor de edad asin nagkausa ki dakol na biktima nagadan, then I think the gun owner, especially that police itong sarong police, I think not only civil even criminal and administratively liable dapat itong police na ito. Iyo tabi ano po tama makangurungirhat talaga kung piduta so mga follow-up news bagang nakukuha niya to ito dang sa pambabadil kan duwa parang wala na parang casual na lang na pigigibo nila naglalakaw wala tuong pambabadil so talagang gari may discernment na kung pido and now on the legislative side paano nindo inipupunan tabi sa Kongreso anong gigibohon po nindo kaiyan? I'm coming up with a proposed amendment sa Republic Act 9344 and the same it will be tackled with as you know we have also a pending bill before the House of Representatives and in the Senate to ban minors those 16 years and below from using social media kasi nahiling tamadigde takula man ng epekto kang social media and all those online games that really affect the mental state kan sa tuya mga minor de edad, especially ito nagpo-promote ki violensya. So and again yaon man dyan so Anti-Bullying Act of 2013 na concern kita co-author and principal author is the late Congressman Rodel Batucabe. We see also na baka may pagkukulang man ang mga lambang eskwelahan either private or public to properly implement those policies mandated under the Anti-Bullying Act of 2013 tabi PU, and that's why I'm calling on the Department of Education to see and monitor whether every school campus has this implemented policy on Anti-Bullying Act. But having said that PU, bakoy ni rason kung nata ang mga nabubuli turn into violence and cause the death of their classmates or kapwa ka-estudyantehan sa sarong campus. Opo. So it's breaking news tabi kung pido hahalin na mismo sa imo para ka itong so pag advocate mo na naamyendaran itong so sa Juvenile Delinquency Act mapasar kanin lay pupunan muna diyan so pagbabawal na sa minor de edad pera po sa edad na target po ni Dok Pido? Pio, I'm gathering my research kasi sa nangyaring ini I want to make sure that this proposal man will all make sense. So siguro sa pagbukas kang Kongreso sa July maifa-file tayo ni Pio. Wala pa kitang final draft but I will share to you my proposed amendment when we finalize the draft of this proposed amendment to Republic Act 9344, the Juvenile Justice and Welfare Act.
suduman sa paggamit, ikaduang breaking news, suduang sa pagbawal sa paggamit kan mga cellphones, gadgets kan mga minor de edad, kindly walk us through tabi. Anong target mo man na edad duman tabi, Kong Pido? PIO iguanang pending sa House of Representatives. In fact, nag-co-author na lang kita because several lawmakers nag-file na kayo eh. But basically, the target is 16 years and below to ban minors from using social media. 16 years old pababa. This is being implemented in several jurisdictions, arugang Australia, I think sa UK, EU naman. Sa hiling ko, with all their expert study, applicable man yan sa satuyang nasyon, tabi, Pio. Ay, upo. Now, Kung Pido, may mga studies man tabi na ang Pilipinas, grabe kahilig sa cellphone. Now, patin mga aki, pwedeng maging contentious issue kung pagbawalan tayo ni tabi. How would you get through it, tabi, Kong Pido? It all boils down to how we exercise parental authority, Pio. At the end of the day, whether we have an existing law, whether there are some enforced policy, but parental authority starts at the doorstep kan sa tuyang mga harong. So sa iling ko, ining mga pangyayari ini sa Tacloban, di ko ta ini mangyayari kung may tamang giya, as in pag-aaruga, as in tamang pagpapadakula ang mga magurang duman sa duwang minor de edad na nakakomiter ki krimen. So again, it is not really the total responsibility of the lawmakers and agencies of the government, but primarily so obligasyon man ka mga magurang sa tamang pagpapadakula, giya, as in pag-aruga, pag-a-advise sa indang mga kaakian. Opo. Kung Pido, tabi ko nigo ka pang gustong idagdag manungod sa temang ini na pinag-urulayan sa bilog na Pilipinas. In fact, nakaabot na sa international. So, Time Magazine na kuha na ini, na pick up na ini tabi, ining pangyari dyan sa Tacloban. Go ahead tabi, Kong Pido. But yun lang, our primary responsibility is to craft laws that will protect the welfare of our youth, or every children, but at the same time pangakpudan ko na dapat di man magkulang mga magurang sa papayo sa indang mga kaakian, tabi, Pio. Salamat din maray sa wisdom masin oras tabi, Kong Pido. Mabuhay ka tabi. Salamat and happy fiesta, Tabaco City, and tinapian ma nito. Happy fiesta. Ay, yung man nagano, Senyor San Juan, Tabaco, Kamalig, And Kamalig iba pa pala. Happy Opo, fiesta. Kamalig. Buda dyan sa lugar ni Mayor Zamora. Wata Festival sa San Juan. Kung nagburo-buan na sa nukot ay itong tubig sa Tacloban, din problema. Kaya mapatabako ako eh. Dudugdugon ko si Mayor Ray Bragay. Maliputo na tubig. Sige tabi, Kong Pido, salamat din marahay tabi. Sige. Salamat. Good morning. Okay, mga tugang si Congressman Attorney Pido Garbin Jr. Nakaulay tamanong sa siring na bagay. Sisay daw digdian Bisaya tabi sisay ang Bisaya. Paano ta daw inita? Nakakuha na kita kang itong kunyan konversasyon kan duwang suspetsados na minor de edad na ipaabot sa satuya yan. Kaya lang Bisaya po ini. Sa satuyang pagdangog bagas duman sa pahayag ni Congressman Pido Garbin Jr. sarong abogado, anlay daan nagasabi na kung mapatunayan na igwanan ning halangkaw na level of discernment na ang gustong sabihon, nasasabutan na so konsekwensiyas kan sa indang gigibuhon, laog na sinda duman sa papanimbagan sa criminal liability. Tas sabi nga ni kaniba, bago tabasahon ang konversasyon okay nga ya halimbawa iyao na igo kita ning lay na juvenile
Ining so nagpoprotehir sa mga minor de edad na titawan ning tsansa na makareformar anang ining mga minor de edad na nakakriminin magagabat nakakakomite rin magagabat na krimen. Okay. Garo man sa nangayan na ipamugtak na itong sunakabadil na duwang minor de edad sa Tacloban. Gari ang pagtartarbaga arog ka ini. Nunoy, nata tabi na dil nindo ito nang badil ka mo. Tuluan gadan, apatan gadang, gulpian lugadan. O natatabi na dil nito. Mari kamu, digdi kamu sa mo sa DSWD. O yan, may kutsun dyan, may wifi, may internet, may pagkaon. Magrehabilitar ka mo. Tasayang man, kahirak manindo. While we are rehabilitating them, nagtatangis po sumagurang na pinutul subuhay kan sa indang aki kan mga pigatauan na inining responsibilidad, pigatauan na inining I should say tsansa na magreformar kan lay. While they are titauan sa din ni tsansang ma-rehabilitate, dai na ma-revive subuhay kan ginadan ninda. They can never enjoy the remaining lifespan pakutaan ng itatao sa indakan mahal na Diyos. Samantalang sumay kagibuhan, titawan ng pagkakataon na magrehabilitar and enjoy the remaining days of their lives. That's on the moral and the psychological aspect kan istoryang initabi. Kunikan magurang ka itong mga inosenteng kaakian na itong nagkagaradan. How would and how will you feel, tabi? Mauugma ka daw na i-interject sa indang kaisipan na tauwaning tsansang marehabilitar itong mga may kagibuhan kan krimen? Diyan natatapos ang argumento. Bako, tan argumento, puro sa naduman sa pagkuan sa pagtawan tang rehabilitasyon ta may lay. But no one is talking about the agony and no one is talking about itong sa pagtaon ng tsansa. So, pag-ururon, duman sa buhay na inutang na day na pwedeng ma-revive, day na pwedeng ma-rehabilitar, pur sobre kang krimen na yan. Maray na aga, tabi. Hello, maray na aga po. Opo. Sir Pio, iyan po kaya na nakaano lang ako, nagmamatik kaya ako sa inyo. Oho. Ratan sa magurang kang mga nagkagaradan. Munyan, iyan sa nakagibo kang krimen. Dahil nga sa nasabi nindo na igwasin daki, pighuro na duman, may conversation sinda. Natata, kaipuhan niya na tawanan ki, tsansa na daisinda makulong. Kasi, sa eskwelahan baga, pigtuturo na kaya bagayan. Diba, pigsasabi yan sa eskwelahan, pigdidiscuss yan sa eskwelahan. Kaya may pakasabot ang mga aki. Nasasabutan ka itong duwa na nagibok ang krimen na talagang daisinda madadalagang nankanlay. Pero bako po yan talaga excuse, ara mo maski bako ako ang magurang kang mga aki na to. Marauton pag mati-mation ta. Ang eskwelahan baga, dapat kitang mga magurang, yaon ang kaisipan ta na safe sinda. Pero taarog ka iyan ang mga pangyayari. Kaya tama si Kong Pido. Dapat amindaran iyan ng mga arog ka iyan na lita. Opo. Dapat nga ni puun yan sa 12 years old. Kasi may mga matatali na aki. Nasasabutan na ninda kung ano iyan ng mga anong iyan. Pero pigbabalgar ninda. Lalo na sa mga aki na mga spoiled sa magurang. Oho. Di naman ang napapagbutanan ki magurang. So sa indang desisyon, without ang nagasabi lamang sa magurang ninda ki kung ano, lalo na sa mga magurang na busy hun sa trabaho. Di naman iyan nakakaistorya kung ano ang nangyayari sa inda. Kaya dapat man talaga na matawanan ki hustisya itong mga aki na to. Bako lang day talang aram mas kidigdi sa to sa
Ligaspi, digi sa Albay, pwede mangyari yan. Ayo. Paano baga madam nagkakapirang phases o kaya nagkakapirang aspeto ang istorya ng ini. Legal na istorya, parte ka na istorya, and moral and psychological aspect. Duman sa moral and psychological aspect, malaog na duman. So, mantang igwa ni nagtataram i-rehabilitar so may kagibuhan kang krimen, dahil ni nagtataram na paano nasubuhay na pinutol. Iyo baga, so future kan mga aki na ito. They can never enjoy the future ko taanang itatao man sindakan mahal na Diyos. Unlike kani tatao ning tsansa na marehabilitar na they will enjoy the rest of their lives. Iyo po. Galing man sinabaga ang kay Rene, si Rene. Butterbone niya. Oo, na sumagayon ng suputuro ka to dahil sa coach nindang ito, nawara. Oo. Yan. So, Grabe na ang pangyari digi sa Pilipinas na dahil iyan sa mga lay na daita na masabutan. And then, pero ang mga nyaon sa Senado, may mga panahon pa sinda na magparapasuruhay kan mga pansadiri nindang interes. no, okay, we are now going medyo wayward na duman sa kung kung nakita naunambitan mo sa Senado this time, naapresar ko si Robin Padilla, the top notcher. Tas yan nagpingki na kainis sa Senado. It's Ayun time to po. revisit. Then digdi naman sa Congress, Congressman Pido Garbin Opo, Jr. Ako saludo Yan, ako kay Kong. Naaruga nang naisipan niya kasi syempre may mga aki siya. Iyo man ang tiga-isip niya. Opo. O sige madam, igwa Iyo kang po. makuapo, Thank igwa you po, kang Sir aki Pio. ngunyan tabi. Po, Igwa kang aki, igwa kang makuapo ngunyan tabi. may mga aki ako, may mga makuapo ako. Happy to say, 7 ang makuapo ko. How do you guide them with all the intricacies and introduction na sa buhay niya to kaining social media? Ako po, sa kuya, ang mga makuapo ko, pag nagdidirigdis ako kasi wala man sinda sa kuya, digdi. Pag naiiling ko po na nagsa-cellphone sinda na, so lalo na sa mga kawat baga dyan sa cellphone na mga, so nagbabaradilan, so mga nag-ano, tiga ka-istorya ko po sinda na gari, kung pwede man sanang maiwasan na bako yan ang pagkawato na kung ano, kumbaga, ang cellphone na ang gamito ninda, so may mga ma-educate sinda. Iyo. Okay. Tapos, day dapat pagtoleraron kan mga aki ko, ang mga aki ninda na magpara sa cellphone. Kasi kung sinda nga nagdarakula na warang cellphone, nata day ni magibo. Day ninda magibo sa mga aki ninda. Gamiton lang ang cellphone sa pag-adal, sa mga bagay na dapat na ikakadagdag sa knowledge ninda bako sa mga araw kaya ng mga ano. And then may nakukuha man po sindang ang mga lesson diyan sa mga nahihiling baga ninda minsan diyan sa mga YouTube, sa mga advices. Iyo po. Iyo to ang mga dapat na pag ilingon ninda. Iyo tabi. Iyo Sige madam, salamat sa wisdom masin oras tabi. Opo, thank you po. Thank you so much sa mga tugang. Iyan nagluluwas na kaya ngunyan ining sa kuan sa sarupang anggulo kan istorya ining manungod sa paggamit kan cellphone. Iyan ari daw medyo ma-time check kung nakita dai daw kita mawara sa kuan tabi. Ma-time check kita ng una kundi si say ang Bisaya digdi sa tuya basahon ko ining naipaabot na sa tuya na screenshots kan konversasyon kan duwang personang ito, minor de edad, and it will be gleaned upon na may pagkasabot na sinda, plinano, premeditated. So gustong sabihin, aram na ninda ang consequences kan sa indang gigibuhon. Ay ni tabi, sabi digdi, handali, isen ko gayud sa saro kong barkada, tanganing ma-translate niya sa Bicol. Isen ko say mo tabi, amigo, yan. Tanganing ma-translate mo, o yan na, flying na, flying na tabi, kumbaga, now, yan. Balikan ta na lang yan taod-taod tabi, before we take a break, naunang bita na ang paggamit kan cellphone. Kaswapon, duman sa programa tang Bicol Target 4 to 5, na iistorya ko na ini. And igwa ng konfirmasyon tabi, and in fact, dagluwas naman sa Bareta, Kasubanggi, pero na ilaog ta na duman sa Bicol Target, susulog ka itong bado,
kansaro na minor de edad sumaniwang baga. Yan. Susulog ka itong bado kansarong minor de edad na gunman, iyo man susulog kan bado kan magkaigwa ni mass shooting incident sa sarong eskwelahan man na pampubliko duman sa Estados Unidos de Amerika. Ining KMFDM. Itom na may pula na may puti na mga markings. KMFDM. Kung ano so ginamit kay itong so mga shooter man duman sa US, sa eskwelahan, iyo manan sa inda gamit. Nasabi, nagsangli pa nga ni ang mga ini duman sa CR kan eskwelahan sa Tacloban. Hello 193, marhay na aga tabi. Hello sir, or ma'am, pakipaluway po kan volume kan radyo, ta nagfi-feedback po. Hello sir, madam. Hello. Pakipaluway po kang volume kang Kaya man ako nag-call. hello. O day man daan nagcall baka napindot. Pakipaluway po. Okay madam. Day napindot lang. Ganun ako ng number mo. Nag-save. Sige po. Sige po. Sige. Yan. O yan o. Ining KM ano ini ano ito sandali po muna Yan. May posibilidad na ini na-influensyahan na kan grupo man na ini. And may nagluwas pa baga sa investigasyon na susaro duman sa gunman na itong sa Tacloban, adik na duman sa kawat na Gorbox. And if you must remember, sa mga inutang programa, tingog kan banwaan, budat Bicol Target, kan pagbabuto pa sa nakan istoryang ini, may piglalaog man kita duman na anggulo na may mga kaakian man, mga hobenes na aadik sa kawat na Roblox. Yan. So Roblox na ito, the online game baga iyan, ang kakawat ninda all over the world. Da paghaloy na sinagburubarakada, minagibo ng group chat na namamanipular na tabi ang kaisipan kan mga kaakian na ini. Nag-adhere na sila sa violence. Now, Roblox yan Ngunya, naglaog naman ning Gorbox. Inda kung sisay ang nakalaog na sa gaming app na ning Gorbox. Susaro da duman sa gunman, so 14 anyos yata ito, so 15 anyos, adik sa kawat na ito, na ang kawat na ito, violente. Now, kasubagong aga, igwa naman kitang nako ang news sali sa US, na igwa pa pala ning site, day ko lang aram kung site na ngaran 647 o 746 naan sa indang grupo, iyon na yan. So gabos na may mga hinanakit sa buhay na mga hobenes, mga nabuli, mga bully, dumana sila naghururon and they are advocating violence. Yan. And ining sugamit na bado, balikan ta na sugamit na bado ka ining duwang sarong suspetsado, sumaniwang, taga Tacloban, igwang markang KMFDM. Ining KMFDM na ining t-shirt na itom na ang markings puti tapos na papalibutan ning pula, iyuman da ini sugamit ka na nagkaigwanin shooting incident sa eskwelahan man duman, nagulpi man ang mga estudyante nagadan sa Columbine yata ito sa US. O na-influensyahan ini na ang gustong sabi, parang rock band ini, German rock band, na ang gustong sabihon na is no pity daing pagkahirak. Oh, yan tabi ha. So, iyon na po yan ang kwan. Kaya naglalaog na baga sa hururon, so influensya kan social media. Yan. Sige, gusto pa nindong ipadago sa tabi, gulpi na ang kwanta, utang sa hanap buhay, nakabulo lang po kita. Sandali, ito yung kwan. Yan, ta-translate kan sa tuyang amigo na tatawag Bisaya. So, conversation message Gusto pa nindong ipagpadagos after a commercial break, kung halawig po ini. Text lang ka mo or chat lang ka mo. Oras Pilipinas, 9:44 tabi.
An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach station sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya?
Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag mag-alinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yasheno, Yasheno Mall. Yasheno, Yasheno Mall. Yasheno, Yasheno. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pag tayo'y may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online, a world of smart play and luxury entertainment now in your hands. New Star Online. Have fun. Take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB.
Rio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Sige tabi, no? I'm having second thoughts na basahon nito on air. So, kunyan, so conversation na naipaabot sa satuya between dito suspects, ano tabi. And, so sa kuyang amigo man na may pagkasabot sa investigasyon, igwas siyang kopya ka ito man tabi, ipaistoryata na sana kung ano ang gustong sabihin ka itong konversasyon na ito between the 14 and 15-year-old na itong kunyan, mga suspetsado. Although we don't have to name names, pero may pagkasabot ini sa investigation or what, tabi ano. Hello, Sir Tabi. Salamat sa oras and welcome sa programa, Tabi. Hello, Sir Pio. Maraya na agad, Tabi. Susayin mo. Opo. Basado duman sa nagsisirkular na konversasyon na, in fact, so police nga ni, so PRO duman sa Visayas and even the Camp Crame nagpahayag naman kainin na itong konversasyon nako ananinda igwaning nagluluwas na parang planado or premeditated talaga, Tabi. Now, sa imo dyan na nahiling man nakopya ka itong konversasyon bilang saro man na nakakasabot sa investigasyon, ano ang paki-istorya, so hururon duman ta nakakasabot ka man kang Bisaya, makit-feed daw kami kung ano talaga so paghururon kan duwa. Actually po, Sir Pio, base sa kuyang pagsabot kay itong conversation kandua, premeditated po talaga so insidente. Duman pa lang sa primero, so primerong screenshot, nabasa ko kung naan na daw ang kusel, yung badil. Opo. Kaya para analisar ko hanggang sa puro kang conversation ninda, gusto pa nga ni na may dara ka pang badil. Pero ngaya igwa ngaya pero yaon pa ngaya kay tita. Oo, pero ngaya madali mo ngaya kwaon. Tapos kung pwede ngaya magsulot ka ngayang kumbat. Kumbat boots. Opo, oo. Tapos, sabi ninda, makukulong ngaya kita. Oo. Sabi man, dili man niya, dahil man niya, kita 14 and 15 years old. Oo, basta mag-cooperate lang ngaya kita sa gigibon niya sa tuya, sa laog, sa sulod. May eskwelahan ngaya, pero ngaya pag 21, makakaluwas kita. Nako. At least ngaya, makakagadan niya kita. Nako. Yaonan sa konversasyon kun sa Bicol, pig-translate mo? Opo. Yaon dumam sa pinaka, I think sa last to the third na screenshot. Nako. Oo. Tapos, naghalatan sinda mga 7 o'clock in the morning yata yon. Tapos, nag-selfie pa baga sinda. Oo. Talaga. Oo. So, talagang premeditated, planado. Yes, sir. Premeditated talaga. And nakulaw ng posibilidad na naiintindihan nila. Tapi gurunan pa nga ni, so kung nakukulong sinda, udai. Iyo po. Ako nga ni, siyempre, aram-taman tatrabaho tayo dati. Nagngangalas ako kung na-interpret ninda sa Republic Act 9344. Mas matibay ba sa kuya? Ayun nga niyan. And duman sa kuwan, itong so, may naunabitan kang combat boots. Nata daw ta naglaog sa isip nila kung nata naghapot so, kung na-combat boots pa sinda. Ano daw ang nagtutulak sa inda kayan? Dahil ko lang po masyado kung natata gusto pa ninda magkumbat. Magkumbat ka ngaya. Ay nako. So coming from you na may hararom sa pag-aaram sa investigasyon, it is premeditated. Nasasabutan ninda sa konsekwensya. Yes sir. Opo. Oo. Nasabutan ninda, na-interpret ninda sa batas. So sabi nga ni baga duman, sabi duman, makukulong ngaya kita. Pero pag 21, makakaluwas kita. Basta mag-cooperate lang yan kita sa sulod, sa laog. Ipapagibo sa inda. Oo. Oo. Tapos ano ito?
may eskwelahan ngayon duman sa laog, magka-operate lang ngayon kita sa papagibong ngayon sa tuya. If in case ngayon na makulong kita. Tapos may pigtaram kang basta ngayon nakagadan kita. Iyo po, yaon duman sa third screenshot. Sus Mariosip, oo. Basta ngayon, makakapatay man kita. Tabisaya po ang pakataram kayo ito. Ay, sus Mariosip, ano? Ay, nako. O sige, Tabi, salamat din maray, sir, for enlightening us and the wisdom, Tabi. Yes po, sige, salamat po, sir. Thank you so much. Yan na sa tuyang amigo, Tabi, ano? Makangurong nira talaga. Padingnal, ano? Subado, nahiling mo na ito, subado ninda so KMFDM. Ito susuulog man duman sa Columbine sa US kito sa school mass shooting incident man. And kasubanggi nagpatabang na ako kay Chief Jimmy na salita na kuntaan na kun bakante so tadig di ba kay pon may makahurong kita padingnal. Kasubanggi sigan pangkuang ko mismong so dati tabagang PD si Attorney Wilson Asweta, General ng ngunyan, siyang chief ngunyan kan anti-cybercrime group sa bilog na Pilipinas sa Campo Crame siya. Nagkuang kita na maka-schedule ko tanang niya na between 9 to 10:30 kundi very busy padingnal ta in demand sindang niyan eh. Tas influensya nga ni kan ining internet. So Gorbox pwedeng Gorbox ining Roblox na ini ano. And igwa pa ning saro na naman na kan 22 man nangyari shooting in mass shooting incident ay na ito. Naisaray ko sa lugar ito. Ay dai ko na isay. Basta igwaning shooting incident naman na nangyari. Kanakaagi palang aldaw. Dai digdi sa na-save ko. Sorry. Basta igwa po. Maluwas yan sa bareta man. Kunti kapon kan mga national newsman. Igwaning very latest. Shooting incident man. Sa department store pa rin department store. Yun. Arog kayo na nangyari Tabi pareho nangyari digdi. So oni po paano so yan so screenshots kan hurong kan duwang iyan Tabi Okay, we leave it as it is na muna and yung mga reaksyon nindo Tabi sa text taon to babasahon ta. Anong advice padingnal si padingnal tandem kung yan. Chief Jimmy makiridayal na lang taon Tabi ta nakautang kita ning 1 minute sa tuyang time check buda sa Bareta. We will be right back Tabi. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online, a world of smart play and luxury entertainment now in your hands. New Star Online. Have fun. Take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. 3 minutos pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Lulong sa kawat na Gorbox ang saro sa duwang grade 9 suspect sa pambabadil sa laog kang San Jose National High School sa Tacloban City. Sigun kay PRO 8 Director Police Brigadier General Jason Capoy, na iniiyong online game na pigakawat kang 14 anyos na estudyanteng guminamit sa service firearm kang tiyaon yung pulis. Siring kang Roblox may kawat, shooting man sana, may firearm sigun yan sa opisyal. Sinabi pa ni Capoy na medyo violente ang kawat. Yan ang Bareta hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa indo kan mga minasunod. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Play smart, play bright with New Star Online. Have fun. Take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke at
arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Happy birthday palan kay kumpadreng Neil Montaliana. Yan, dating provincial board member sa halay na panahon sa Albay and Kagawad sa munisipyo Candaraga. Happy birthday tabi kumpadreng Neil na Montaliana ha. Pading Neil, happy birthday tabi sa imo. Happy Fiesta, Senyor San Juan. Sa kuyang lupang tinubuan, dyan sa Karamuran, Katanduan, sa Tabaco, sa Kamalig. Kasi iba pang mga lugares na ang mahal na patron, Senyor San Juan. Si Chief Jimmy kumpadre, good morning. Go ahead, tabi. So, salamat Tabi Padi, maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya itong bareta. Igo ang mga naglilibot sa mga lugar, barangay, sa laog kan 7 to 8 kilometer radius kan na Bulkang Mayon. An katuyuhan kay ni Tabi Padi, iyoan magharong-harong. Ining mga personahes, iyoan na magkuha kan mga coordinates sa kada harong. Oho. An sistema, pig kukuha ang data kung pira naka-star, asin nakikihuro na kung po pwede maglaog sa compound, asin tigahanap ang mayor pintuan kanharong, asin kung po pwede, asin talagang iagad ninda na picturean ang mayor na pintuan, tapig establisher daan nindan, coordinate, longitude, asin latitude kanharong, yan, bilang point of reference, iyo ang main door. Oho. Artitabi pa di kan pagpasiguro, nakipag-coordinar ang DCGB News kay Kamalig MDR Remo Chief Dr. Romel Negrete, kung legit ang mga taong ini, na sabi, sindaan natukahan, kanapsimo, coordinated sa mga MDR Remo LGO. Ang simbag ni Dr. Romel Negrete tabi pare, legit. Iyo, oo, okay. Asin pig formular ang lakdang na ni, kanapsimo, sa katabangan kan mga LGO, asin MDRR mo, ang katuyuhan, ma-determinar sa paginin scaling, kung ang sarong residensya o harong, laog sa 7 to 8 kilometer radius. So, 6 kilometer radius permanent danger zone. Established nata malay gwa na nga ninin na permanent danger zone. Yes, oo. Ngunyan, ang gusto na lang update ang apps mo, iyo an 7 to 8 kilometer radius tabi pa rin. Iyo, Roger. Iyan, kay puhanan mga datos na ini. Okay, puhanan mga datos na ini. Sa mga plotting sa mapa, kung saan oras na ang bulkan, arog mo niyan, may alboroto, madalim ang pagdeterminar kung an sa imong harong, laog sa 7 or 8 kilometer radius. Roger, narumduman ko kumpadre, ginibuan ka na mo ka ito siguro 1 year ago man. Ano, arog kaan, talagang updated ang mapping nindak. Ayan, iyan ang sistema. Plotting. Ayan. Pa-plotting. Kumbaga sa Bagyo, pa-plotting sa sentro. Yan. Kada pintuan. Siguro niya to ni tabi pali. Tay mga mapigla ka, may matuktok sa imong pintuan, duwang persona. Tapos pera na inaya ka mo digdi sa persona. Yeah. Malawag sa isip mo, madali na nileksyon. Pera nga ikama, pera ka mo. Iyo ba ka na? Pera ka mo. Pidra pa di pamilya. Mga taga-sayin ka mo, yun ang napot mo. Yeah. Sa kwan nga kami kan so latitude, longitude, manungod nga ini sa pagdetermine kan 7 to 8 kilometer danger zone. Pasiguro man giraray kita tabi pa de. Kaya nag-coordinate kita kay MDR mo Chief Romel Negrete. Tapag tuktok, o kung may kudal ka, di papalawagon mo.
Ano sunod na po? Hangyan, vendor mo. Gun, makatakot ba kayo? Sumayor pertahan mo. Tapos may dala-dala ng cellphone. Oh, gun mo an. Ma-picture niya kami. Lalo din, mayor person anihanap. Oh, tama yan. Tama yan na may barita ta. Big-double check ko kay Sir Romel Negrete. Uh-huh. Iyo, confirm tabi pa di. Dahil na pagdudahan, ang sharing na mga nahiling na mga persona dahil sa coordinated din sa from APSIMO to LGU, MDRR mo, and kung ano ang data, magagamit din sa mga futuro na mga aksyones kan gobyerno, lalo na kung nag-alborotoan Bulkang Mayon. Very nice na bareta, Chief Jimmy. Tabako sana sa Kamalig, pati sa mga lugares yan sa palibot kan Bulkan Mayon. Day matakot. Sa palibot kan Bulkang Mayon. Pero kung ang harong mo uto sa Piodoran, aday man yan. tapos tinutukan ka. Papalawgon, maklaw nga kami, mapicture kami kan vendor mo nga. Uto ka sa barangay, karayo-rayo ikan Kamalig, tapos ginubatan. Magduda ka na dyan. Wala man dyan Bulkan. Kilometros na ang distansya. Iba na iyan. Na. Okay, sige. Yan, sabi pa yan, mga dagdag na informasyon sa pangaran kan PYC Enterprises, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Hala dyan sa luwas. Mentras tanto, si Karen, yugun mo mananggadan. Pagtuktok, sa intabin Mayor Pinto, maritrato kami. Tapos may mga dara ng instrumento. Ano ka mo? Ay, so sa kunya na yan ha. So sa apse mo tabi yan. Nag-coordinate sa mga LGU. Si Karen kita. Hali dyan sa luwas. Karen, maray na agaman tabi. Please go ahead na. Yes, thank you, Sabi Sir Pio. Amin na duman mismo ang Schools Divisions Office kan Albay na bako gura no kaygot. Ang mga watchmen ninyo na nagbabarantay. Atin kita murugtak sa mga pampublikong eskwelahan sa probinsya kan Albay. Iyan, Sir Pio, ang luminiwas sa ngimot kan tagapagtaramkan dibisyon. Na si Sir Froilan Pena, katakod kang pinagdidibo na tulos ninyo na effort kan mga eskwelahan sa probinsya na makapagpaygot kan seguridad asin kamugtakan sa eskwelahan dahil kan sinangyaring Tacloban shooting incident. Sigun kay Perna, ini Sir Pio ang nahihilingan na rason na higpitan ng gadaan mga eskwelahan ninyan dahil sa pagsabing bako masyado talagang istrikto ang mga watchmen sa mga public schools sa pag-implementar kan mga bawal asin patakaran sa laog kan eskwelahan kung kaya sa adit man kan dibisyon na mangyari man ang siring na trade sa Tacloban. Tig sa tagapaygutan na nindaan orientasyon kan mga watchmen na nagbabalantay ngunyan sa mga eskwelahan tanganing ultimo ang mga bidara kani sa eskwelahan sa mga bag asin ilulaog sa mga klase na babantayan asin nasususugman mismo kan mga pinagkakatiwalaan na personang magbantay ang nasabing eskwelahan. Roger to that. Sige. Yan ang report Karen Ala, DCGB News. Thank you so much, Karen, sa mga dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Tabi ano. Uy, palantabi, aso mga gusto dyan na mag-avail man kan TESDA, scholarship, o tubagang so pag-eskwela o aram mo yan na maibang una kitang tema, gulpian oportunidad dyan sa mga technical skills. Iyan bagang mga kongresistas niya to, arog bagadig di sa 2nd District. So kay Congressman Kaloy, igwa namanin ipinagtao so TESDA na parang slots na pwedeng akomodaro ng mga estudyante. So pwede manindang ika-rekomendar mag-adal ng technical educational skills. Ani ba ka nakaka-abroad Yan ang mga yan tubero pa ring bagay ng mga para welding. Kaipuan ka ng skill na maray. Ini mga electricians, kabos. Mga heavy equipment operators, yan. Igwanin ko niyan diyan sa ang mga opisina digdi mas 2nd District igwan na po naka-consigir man nakapaki kunyan man naki-fight it out man ni Congressman Kaloy na matauan kan TESDA. Kaya pwede kamo diyan tabi magpasiring lang kamo sa kunyan sa opisina ni Congressman Kaloy Andes Loria ta party yan kan sa iya bagang kamautan na ma-empower ang kunyan ang cross-section kan society na magtindog na sa sadiring bitis dahil na magparalaom sa gobyerno, sa dole out, sa ayuda, dahil na magparatuktok sa
politiko na kung saan pag nagtuktok sa politiko magiging ng igwa ng utang na buot sa politiko, kaya maski anong gibuhon ka sa politiko na kung ano iboboto ta nagkautang na ning buot duman. Makuaro ka nang gustong sabihin ni Kong Kaloy. Ang gusto sabihin ni Kong Kaloy, i-empower ang mga manlailay na sektores kan sosyedad. So mga skills nganing makatindog sa sadiring bitis. Yan, tabi po. So diyan pasiring lang kamo mga trainings diyan sa TESDA, makihapot-hapot lamang kung pwede lamang na makakuha sa TESDA tabi sa kunyan man diyan ni Congressman Kaloy. So islat man tabi dyan. Nagkakapira man yan siguro mga sobra man sa sanggatos ata yan. So sige na tabi kamo mga kababayan tadig di sa 2nd District kan Albay ha. Pwede kamo dyan tabi humapot lang dyan sa opisina ni Congressman Kaloy Andesloria tabi. At napakiulayan man ni Kong Kaloy ito tabi na mga halangkaw na opisyales kan TESDA. Iyo bagan ang trabaho ang dapat na responsibilidad kan sa tuyang mga gobernantes, elehidos, deputados, congressman, and ikonektar kita duman sa nasyonal na gobyerno. Yan, ining mga reaksyon na tabi nindo sa tuyang tema kaso bago. Sabi digdi ni Sir na asaan na ba yun? Si Sir na Dick Balbaloza. Sir Dick Balbaloza, good morning tabi. Ipadagos mo lang tabi kung kaya pa kan oras. Salamat. Iyo tabi na ipadagos ta kasubago. Si Doc Chris Gianan. Doc Chris, good morning. Nako, pasensya na kamo tabi because of ininganing sa time constraints tada tulos na ilalawgan sa indong mga reaksyones. Good, agree ako kay Compido at sa caller mo. Kung sa discernment man sana may aram ang mga suspect, sabi ni Doc Chris Gianan. Hopefully, iraong patabi ka mo, Doc Chris Gianan. Tabi? Nagdadangog pa sa programa. Tabi? And sa text messages kita, ito si 2149, okay, si 9419. Sabi ni 9419, Sir Pio, hindi po ba kaya ng Pinas na magtayo ng juvenile detention? Igwang mga fasilidades kayan ang kuan, ang DSWD, Sabi pa niya, both parents and child should be accountable to the incident po, takairak sa mga nadamay na inosente. Maski ba ko pa ako magurang, mailing ko sana ang balita na ito, makagigil pa may mga pangarap pa itong mga aki, binawain buhay, tapos binadil sa nakanduang ito, kung pwede lang, tooth by tooth, ngipon sa ngipon da atabi, eye to eye and an eye to an eye ang sistema sa pagparusa duman sa duwa, kaso da pwede. Sana talaga ay mabigyan ng ustisyan sa mga nagadan na mga aki, putulan kisungay sa duwang aki na nagbaradil. Yan tabi, yan saya man na reaksyon digdi. Sir Pio, utuso nag-translate kan friend mo na Bisaya na screenshot. Kung aanalisahon mo ang attitude kang duwa, meaning to sa itong nambadil sa Tacloban, ay psychotic taaram ni daan gibo. Makatakot kung papalayaon pa itong duwa, wara sa tamang pag-iisip. Yan tabi, nag-spark ni na debate naman yan nationwide. Sabi naman ni 680, medyo complex ining issue. Mag-react kita bako sa emosyon kundi sa argumento kinabatas. Grabe ang fake news kina misinterpretasyon sa FB, kaya mag-ingat sa tiga-consume tang info konektado sa mga issue. Apwera sa online games, internet games, gadgets, riparahon man sa outside factors, arog kan broken family, dysfunctional family, manipulations sa adults na pwedeng makaapekto sa pag-iisip, pagdakula kinapaggibo sa mga aki. Dakulo na factors ang dapat konsideraron, dipisil posibleng masolusyonan. Yan tabi ang mga reaksyones pa duman sa tema niya to na kunyan na tawan ni nagakanigong atensyon. Good morning Sir Pio, dapat po talaga i-restrict ang games na Roblox sa Pilipinas. Madaming mga bata ngayon ang walang modo dahil sa larong iyan. Iyan pa Roblox, kawat lang talaga sinda online games. Kaya lang, community ka itong nagakarawat na ito, dumana nagkakaigwaning parang group chat
nagbibiyo na, dahil man nida aram personalmente, then duman may nagmamanipular. Na i-explain na ini ko kung kutaan na available si Sir na Wilson Asweta, naging PD bagandig di sa Albay, Provincial Director kan PNP, and naging mga station commander sa Manlay na munisipyo. Attorney yan, and ngunyan siya na ang chief kan anti-cybercrime group, kambilog na PNP sa Pilipinas, yaw na siya sa Kampo Krame. Kung available lang siya, takasubang gisigan pang konta, ta dapat may mag-istorya kaya lang, ini ang predicament pag-araw na kaining oras, ining mga satuyang resource person na credible, and iguan ning hararo ng pag-adal, nasa busy stage na may abogado kita kakasubago man si Attorney Jong Nabonafe, alas 9 ko taan na ipa-explain ta itong anong proseso. Kung dinadagog na baga nindo sa programa man ni BP Henry, pinag-explicar man ni Kalubakib kan Kampo Ola so juvenile delinquency ito. Si kunyan ining si Attorney Jong may bistangon yan. Ay nako, Endimar. What's happening? Newsroom, Endimar. Roger, sinangataran ng kaso, murder, so 15 anyos. Tawapin. Ngunyan na aga. Ayun, so... And then, kinompirmar kang Police Regional Office sa 8, yung pero 8, na isinangat na sa Office of the City Prosecutor sa Tacloban. Yun. And di consider na child in conflict with the law ang nasabing minor de edad nasaro sa duwang embelto sa pambabaril. Roger. And kaibanan sa mga reklamo, ang tulong bilang ning murder, tulong bilang ning frustrated murder, as in multiple counts ng serious physical injuries. Matindi. So, sarong suspect of obtaining na 14-year-old nasa kustodiya kan DSWD. Iyon. Dahil pa ito, Okay, so- nasagatan ng kaso so 14 years old, Dahil Endimar. sa 14 ito, ining 15 pwedeng sangatan ng kaso. Kaya lang ito baga Endimar na 14 years old, ito sugulping nagpaputok. Iyo nga ni. Ito su nakagulpi. Iyo to sumay 9mm garo. Nag-change magazine pa siya Iyo. Iyo. Buda, ito so... 14, kuana. 40 basiyo ng bala na ko kan mga otoridad. Uyugon mo an. Iyon duman sa crime scene. Sa crime scene. Ito hali duman sa 9mm nakapot kan 14 anyos. Day binanggit pa sa bilog na nakuhanin na mga kapsula. Baali na ito duman sa duwang kalibre. Oho. 40 kabos. Iyo po. 40 empty shell. Takasubago Endimar, may nakuha naman kitang press conference sali sa Palasyo Malacanang. Sarong pulis duman nabita na so revolver kay itong 15 anyos gari saro sa nang balaan na bawas. Iyo, baby. Iyo Nak- ang mga nagluwag, no? Opo. O di, matindi itong mga kaso Endimar sa 15 anyos. Iyo. Uy, sus ko. Dako lang kaso niya. Mhm. Ang kay Rakso, utong policewoman, Yan, kakasuhan dahil man. posible daw ini na matanggal sa serbisyo. Kapabayaan. As in, igwa pa nin posibleng pagkakulong. Yan. Kung ito service firearms niya talaga, dito dapat na nakasiblag sa Lawas sa iya. niya. Ayan. Kaya baga dapat ang treatment buwan. Garo agum. Yan. Asawahin mo yan na armas mo. Okay, sige. Sige. Thank you so much, Endimar. Ang update natin. Thank you so much. Thank you so much, Endimar. Thank you so much, Endimar. Breaking news. Very latest. Sinampahan na rin matitinding kaso. Murder, frustrated murder. So 15 anyos. So 14 anyos yun. Itong so 14 anyos, dahil pa kaning kaso, tayo nga niyan. Utos siya sa DSWD. Nunoy, ng badil ka, nagadan sutulo, digdi kang na DSWD ka. Uyan, may cake dyan, may pagkaon, may internet, aircon, magbago ka ha. Tao to nagadan na sutulo, apat.
Ibaga, gari makulog sa buhok. Di ba? We are talking of rehabilitating itong mga suspect, but we are not talking about kung paano mo ma-revive. Nagakuang kaning rehabilitate, dahil mo naman ma-revive, dahil mo na maibilta subuhay kan, binaradil ninda. Yun na nga niya. On the emotional side of it, tabi. Yan. And itong 14 anyos, ito sumaybado kan pareho kan mga nambadil duman sa US kan nakaaging mga bulan, nang badil man sa eskwelahan. Namomotivate ang mga ini kan mga arog ka iyan na gibo-gibo. Ay nako. Padingnal, pwede na kita. Si Padingnal nang sa kuyang kapartner mo niyan. Sige, may mga hanap buhay pa kita dyan. Nganing ma-clear na yan. Happy Fiesta, Senyor San Juan. Day maghali tulos na masunodan sa muyang very able News Director Mar de la asin iba pa mga programa day maghali sa pagantabay sa DCGB. Ako po, si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag